Tortue et Kalao, conte du Nigeria. Madame Tortue de mer, pattes tordues et dos de pierre, chaque jour se rendait au marché pour vendre le sel qui séchait sur son dos lorsqu'elle sortait de l'eau. Elle s'y rendait à pied, traversant la parcelle de monsieur Kalao, planteur de cacao. Kalao, son voisin, bec gros, œil malin, chaque jour au marché vendait son chocolat. Il s'y rendait d'un coup d'aile en survolant les marais salants de Tortue sa voisine, qui chaque jour jalousait Kalao. Alors que je m'échine au soleil ou dans l'eau, la mer dans les narines et du sel plein le dos, il faut peu de vertu pour faire du cacao. Et quel joli revenu pour si peu de travaux! Qu'importe les marées, pas de vagues à franchir, quelques graines à planter et à laisser mûrir. Le chocolat se vend pour les anniversaires. Le sel n'est qu'ingrédient. Personne ne le sert. Et puis ne parlons pas des modes de transport. Pattes tordues et dos de pierre. Voilà mon triste sort. Mais Kalao voyait les choses d'une toute autre manière. Quel bonheur si j'avais les 4 pieds sur terre. Ah, j'envie cette tortue et son allure bonhomme. Elle n'a pas à lutter contre des vents contraires. Elle peut même s'arrêter en chemin et faire un somme. Se baigner un moment, s'allonger au soleil. Est-ce là le tourment pour lequel on la paie? Tant mon bec est en loque quand je m'en sers de socle, et mes pattes écorchées à force de gratter. Et je ne parle pas des coups de chocolat. On n'en mange que pour le dessert quand la denrée est chère. On met du sel dans tous les plats. Ah, voilà une bonne affaire. Et bien évidemment, ce qui devait arriver un jour arriva. La tortue, passant dans les champs de Kalao, n'y résista pas. Vola 100 grains, puis 1000 du meilleur cacao. Elle s'en étala sur toutes les écailles et le dos, qu'on l'aurait crut en chocolat. Et tandis qu'il survolait les réserves de sel de Tortue sa voisine, l'oiseau au large bec lui vola tout son sel. S'en saupoudra sur toutes les plumes du bas jusqu'en haut, qu'il en devint tout blanc. Leur larcin à peine commis, ils se trouvèrent bec à nez sur la place du marché, et ils se dénoncèrent en se battant à grands cris. Espèce de vieille peau, caillou à pattes, Nez déplumé, escroc jacasseur, tortue tordue, fée carapace, voleur volant, poubelle à plumes, caillasse sans âge, bouse rampante, duvet moisi, piaf à gros pif, hydrocéphale. préhystérique. On parvint à les séparer, les reconnaître, les juger. La peine qui fut prononcée vaut la peine d'être racontée. On donna à chaque voleur la profession de son voisin, à la tortue d'être planteur, au Kalao d'être marin. La peine fut bien vite purgée. Le Kalao, piètre nageur, ne vit de sel que dans ses rêves, et quant à la tortue, tout en lourdeur, elle ne put cueillir la moindre fève. Il en existe des voleurs comme cela, chacun voulant contre leur bien prendre celui de leur voisin. On veut ce qu'on n'a pas, mais l'autre est-il mieux que soi ?